Kóva es tradición y cultura. Ápe ñande ñañemongeta, ñande rekove, ñane retã, mba'éichapa opu'ã, oguerekóvo ipype hetaiterei mba'e iporãva jojaha'ỹva ñe'ẽ purahéi kyre'ỹ. Ápe Paraguái, Elvira. Upeichaite hína ko'ápe ñane retã Paraguái ha ñamotenondévo jepiguáichante jaikuaaháicha hína ñane ñe'ẽ guarani kua ko tembiapo rupive. Ko árape ñanemoirũ peteĩ tapicha ijoheipyre ha aréma omba'apóva hína kua ko ñane ñe'ẽ ani hag̃uáicha ikangy ha amás día hoky hokyve heñói okakuaa ohóvo ko'ã ñane retã Paraguáipe. Ha'e tembikuaajára. Ha'etéma, director del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, teĩ tapicha oúva jepi ko'ápe omog̃uahẽ ñande oñohẽ eireteichaguápe kyre'ỹ ha oguerekóva osẽ hag̃ua ñane ñe'ẽ mbareteve. David, para nosotros es un enorme placer compartir de vuelta el espacio de tradición y cultura. Buen día, profesor. Un honor de vuelta tenerte aquí. Lucio ha Elvira ha opavavete ñanerendúva, ñanderecháva. Ha pembo'ehárama ha'e. Ha'e, péva ojupimiéma voi, ha'e oñembohéra ko'ág̃a mbo'erekokuaahárape castellano-pe. Ápe che Dios. Ja'étaramo péva maestría ojapo va'ekue. Es todo un orgullo tenerlo dentro del equipo de tradición y cultura. Mba'éicha ñaime ñaime ko'ág̃a? Jaha porã heseve Lucio mbeguekatúpe, heta jey ñandepya'e, heta jey ñanembeguemie. Ág̃a jaha heseve. Pe mba'e porãvéva che ikatúva amombe'u opahavetépe hína ko 2017-pe hetaiterei tapicha oñembokatupyry ha omohu'ã iñemoarandu guaraníme. Ápe ja'ehaguéicha angete oĩhína mbo'ehára pyahu, Péa ikatu ha'e ndoĩháina pokõicha, castellano-pe he'ise setecientos, 2017 pegua. Ha peteĩ arýpe. Péa peteĩ arypeguánte, ha ñambyatypaitéramo pe Ateneo-gui osẽgui, osẽ, osẽva, pe oñepyrũ haguégui hembiapo ko'ag̃aite peve, 25.500 mbo'ehára. Paraguái tuichakue javeve. Oĩma jaguerosapukái hag̃ua, ñambohape hag̃ua, toike pe arandu jehayhúpe ñane ñe'ẽ, ñane angapýpe ha ápe avei ñane apytu'ũkuápe mbo'ehára. Hetaiterei ndachéingo nde opahavete, ág̃a. Péro ahechákuri ta'anga umi mbo'eharakuéra og̃uahẽhague Estados Unidos-pe ohechaukaiva. Ápe roime he'i, ñane ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha ñemombareteve. ¿Cómo se instala el idioma ahora a nivel mundial? Estamos en Mozilla, estamos en las famosas actividades de internet en el mundo. Upévape peteĩ jey ja'e haguéicha ko'ápe oĩ pe castellano ha inglés-pe, Wikipedia oje'éva, ajépa ha pe guaraníme ohasa Vikipetã. Péva pépe ñande jajuhukuaa oimeraẽ mba'e guarani ñe'ẽ rehegua ñane retã ambue tetãguigua. Ha péicha avei oĩ pe nde remombe'úva hína pe mba'e jaipurúva jaheka hag̃ua umi marandu. Pévape oñembohéra Aguaratata. Ha péva hína pe Mozilla Fire Fuego, Fox, Fire Fuego, Sí, Fox, Aguaratata. Aguaratata péva he'ise. Ha nde ere haguéicha oñembo'e Universidad Buenos Aires-pe, péva tuichave Argentina-pe, oñembo'e Universidad San Pablo Brasil-pe, oñembo'e Estados Unidos-pe, oñembo'e Universidad La Sorbona, París, Francia-pe, oñembo'e Alemania-pe, hetaiterei tetãme Che ko'ág̃a aikuaa oñembo'e. hína, Ateneo isucursal heta hína ajépa tetã ambuépe. Péa piko mbo'ehára oñembokatupyry va'ekue mbo'ehaokotýpe ko'ã tetã Paraguáipe térã amoeteguáma voi mbo'ehára hína. Oĩma upepigua voi, ko'ápe Argentina-pe, peẽ peikuaa porã Formosa, Resistencia, Corrientes, Misiones, umípe oĩ heta tapicha oñe'ã guaraníme ndaha'éiva paraguayo, argentino oñemoñare ko'ag̃aitépe oipurúva guarani, ha umívape ko'ág̃a pe hetãme voi oñehekombo'e ichupekuéra guaraníme. Mbo'ehára, ore ningo roikuaa, rohecha, roguerohory mba'éichapa nde jepytaso ikatu hag̃uáicha umi institución. De repente ha'ekuéra ha'e oimo'ã oikuaapáma ha la mba'e tuichave ñanemondýi de repente omohenonde rangue, omombarete rangue pe ñane ñe'ẽ ojevy ha ñanemongañyse ha ojokose ñandehegui ani oñembo'evéti hekoitépe pe ñane ñe'ẽ. Aréma remba'apo upéva ani hag̃ua oiko mbo'ehára. Upéicha, Lucio, ha nde reikuaa porã tapicha ko'ag̃aguái ndikatúi romotĩ chupekuéra. Ha upévare pe jahekáva akóinte ápe peẽ pejapoháicha tradición y cultura-pe, peẽ peipuru pe guarani, peẽ pehechauka pe tetã rayhu, pe mba'e tuichaitéva tekotevẽva opavetéva jaguereko. Ko'ág̃a ñande jahecha ápe pene rembiapópe ko tradición y cultura-pe, tapicha puraheihára, mitã oúva ko'ápe mitãmimi, he'i ñe'ẽ poty, oĩ oĩmía guive ko'ápe ohasa guarani rupive. Ha chérõ g̃uarã upévare ko tembiapo porãite tradición y cultura og̃uahẽ mombyry, og̃uahẽ porã, ombohetia'e, ombovy'a ñande rapichakuéra ñane retãyguápe. Ha upéva apytépe niko ore ohechauka Ápe oikóva umi acontecimiento ñane retãpýpe, las fiestas patronales, las coloridas y motivadoras fiestas patronales. Ojoayhupa la pueblo, ojotopa, ojeroky, ojeguerochichĩ, oñemomarandu, y eso da fortaleza a la identidad de nuestro pueblo. Y de repente cuando nos encontramos, existe un caso últimamente que observamos una de las fiestas más populares, más tradicionales en el segundo departamento de San Pedro, y la autoridad tuichavéva el intendente. No, ndoikomo'ãi la fiesta patronal. Vaya, vean. Y cuando las autoridades municipales tienen que ser servidores, motivadores, facilitadores de que nuestra cultura y nuestra identidad florezca con mucha fuerza. Mba'épa nde ere karai guasu? Ha oime ha che añemoĩta pe ñande rapicha sapatúpe pe okaháre oikóva, ko'ápe oikóva. Ha oĩ jave ñande kutúva pe hasýva ñandéve osẽ pe ñane korasõkuágui pe ja'e ñambyasyeténgo, ñambyasy umi mba'e ojehu hague ha ojehu rehe. Umi mba'e ndikatuvéima ojehu. Mba'éicha piko aipo umi ñanemba'etéva ñande ñamboykéta, térã ñambotapykuéta, térã jajahéita. Umi ára ñande jajahéiramo jajahéi ñandejehe voi. Ñande jajahéi ñane retã rehe. Ha ñande péape mba'e tuichavéva tekotevẽ akóinte mburuvichakuéra tekotevẽ ombohape. Anína peichahágui omboyke, anína omboty pe tape. Péape ivaivéva heta ambue tenda rupi oime añehendúta, ojekuaáta ha péa ñande reja vai opavave renondépe. Prohibir una fiesta patronal sería como prohibir el chipán Semana Santa o prohibir al paraguayo que tome tereré. Ñakambiáma jaha Ndéiko a otro lado ore rosuspende kuri la corrida de toro Paraguarípe kuri ha pe la pueblo opu'ã ha oiko jey la corrida de toro. Ha que ahí Ore autoridad kuri pe por la pueblo opu'ã. En la esquina de mi huerta amondoro mandi'orapo, secretario kuéra omerece la pysarapo. Bien, che gusta la nde espíritu ka'i. Bueno. Ha péicha Lucio ha che avei amomba'eguasueterei ahecharamo ahechakuaa ko tembiapo guasuete pejapóva. Pe tradición y cultura ha'eháicha peẽme ombyatypaite pe ñande reko, pe ñande rechaukáva. Ha ápe kóa ko tembiapo rupive oñemyasãi opavavévape. Ha umi mitãmimíme peẽ pemomandu'a jey hína mávapa ñande. Heta jey umi mba'e ndoikói pe mbo'ehaópe, pépe voi sapy'ánte oĩ pe pa'ã. Ha ápe oĩ mitã ohecháva ko tembiapo hapéva rupive okakuaa ohóvo ñande rekópe. Ndape mba'e iporãva Lucio, ha che avei ame'ẽ peẽme aguyjevete karai Delfín opavavete ñande rechávape, ápe pene irũnguéra, akóinte pemba'apóva pejepytasóva guarani ñanemba'etéva ha opaite Paraguái mba'eteévare. Vy'apavẽ opavavetévape aguyjepe, aguyjevete pende. Ñambojo'a kyra kyra jey. Lucio, Sí, mba'épa? Hablando de guarani, ere mbo'ehárape tomboliga ñande director-pe tome'ẽve oréve la guarani ahí. Ah, che aimo'ã ajeruréta katuete ko'ápe mba'e la guarani. Apoyo ese pedido. Nosotros. Ohasa nde director. Oĩma. Estamos contentos de compartir con ustedes una nueva emisión de Tradición y Cultura. Ápe ñande mba'eichaitépa ko la nde título ko'ág̃a. Mbo'ereko kuaahára. Ahupytypotaite hína ko'ápe David Galeano. Ha'e tembikuaajára sa'imíntema ofalta chéve hína. Ha bueno che irũ, péichante aguyjevetémante mbo'ehára tembikuaajára David Galeano-pe ko árape ñanemoirũ haguére. Tradición y Cultura penendive, orera'arõkena sapy'aitemi ha upéi ñaime jeýtama oñondive.